txhia leej txhia tus, cov uas nyob rau hauv Facebook Live los kuj lawv tuaj coob kawg thiab na. Es kuj thov tog txais rau nej cov uas tuaj rau hauv Facebook Live thiab nyob rau hauv Zoom thiab. Zoom los kuj tuaj coob li thiab na, kuv xav tias yeej yuav tuaj koom peb hmo no. Es hmo no yog ib hmo uas los rau hnub cib so lawm na, los rau hnub dawb huv lawm na. Yog li ntawd hmo no kuj yog ib hmo tseem ceeb rau peb cov uas nyob rau sab uas teb chaws sab hnub poob no, ces kuj nkag rau hauv hnub cib so lawm. Tiam sis yog nej cov uas nyob rau sab hnub tuaj li uas teb chaws Thaib, teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Suav, ces nej kuj yog nyob rau sawv ntxov uas nej pe hawm Vajtswv ntuj. Lub caij lub nyoog nws khiav nrawm thiab khiav sai kawg nkaus na yom. Ces peb yeej muab lub caij ntawd coj los tuav cia los yog muab khi cia los yog muab khaws cia kom nws nres, kom nws tsis txhob mus los ua tsis tau lawm na. Ces lub caij lub nyoog nws khiav nrawm li no lawm xwb na yom. Yog li ntawd hmo no kuj yog hmo uas peb yuav los mus cog kawm Vajtswv txoj kev qhuab qhia. Peb mus cog kawm Vajtswv txoj kev uas Vajtswv tau qhuab qhia tseg, Vajtswv tau ua tseg. Saib hmo no peb yuav kawm tau dab tsi nyob rau ntawm uas Vajtswv cov lus cog uas Vajtswv tau ua ib qho kev kawm rau peb hmo no. Txhia txhia hmo los peb yeej kawm Vaj Lug Kub lub caij no thiab. Hmo no los kuj yeej kawm Vaj Lug Kub lub caij no thiab. Ces kuv muab xaiv hais tias ib hmo ces peb kawm Vaj Lug Kub qub, ib hmo peb kawm Vaj Lug Kub tshiab, es peb cia li paub uas Vaj Lug Kub zoo. Ces yog nej cov uas tuaj txhia txhia hmo, tuaj txhia txhia hnub, tuaj txhia txhia zaug uas peb tuaj koom no ces peb yuav kawm paub Vajtswv dej siab los yog Vajtswv tej lus qhia ntau zuj zus tuaj na. Hmo no kuv xav tias kom peb los kawm paub txog Vajtswv Yexus ib qho kev uas nws tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo rau ib lub zog, yog ib lub zog uas yog ib co tib neeg uas Vajtswv yeej tsis tshua xav uas yuav qhia Vajtswv txoj kev cai rau, los yog lub caij ntawd cov tib neeg Yixalayees no lawv yeej tsis tshua xav qhia Vajtswv txoj moo zoo rau lawv. Tiam sis mas hnub no yog hnub uas Vajtswv Yexus tuaj es tuaj qhia. Tiag tiag Vajtswv Yexus tsis yog tuaj kiag lub zog no, tab sis mas nws dhau kev ces nws los txog lub zog no ces muaj tib neeg yuav xav paub Vajtswv ces Vajtswv thiaj li nyob no qhia Vajtswv txoj kev cai. Hmo no peb yuav mus kawm rau uas Yauhas na. Yog nej muaj phau ntawv Vaj Lug Kub kom peb nthuav nyob rau hauv Yauhas, Yauhas tshooj 4 na, Yauhas tshooj 4 nqe uas 5 no mus na, es peb los mus kawm hmo no saib los mus txog rau uas tshooj 20, 26, 27 tej no na yom. Ntawm no na Yauhas tshooj 4 nqe uas 5 ntawm no nws tau hais li no hais tias, Yexus mus txog ntawm lub nroog Xikhas uas nyob hauv lub teb chaws Xamalias. Lub nroog ntawd nyob tsis deb ntawm thaj teb chaws uas Yakhauj muab rau nws tus tub Yauxej. Qhov chaw no yog thaj teb chaws uas Yakhauj nws tau muab rau nws tus tub Yauxej coj los ua noj ua haus. Nqe 6 hais tias thaum ub Yakhauj khawb tau ib lub qhov tshij no na, yog qhov tshij mas yog qhov dej kiag na, rau ntawd. Thaum Yexus taug kev los txog ntawm lub qhov tshij los yog lub qhov dej ntawd, Yexus lim heev, nws sab heev lawm. Nws ciaj zaum ntawm lub qhov tshij ntawd. Lub sij hawm ntawd yog thaum tav su. Muaj ib tug poj niam Xamalias tuaj ce dej. Yexus hais rau tus poj niam ntawd hais tias, Thov koj ce dej me ntsis rau kuv haus. Yexus cov thwj tim mus rau hauv lub zos, mus yuav zaub mov tom nroog los rau lawv. Tus poj niam ntawd teb Yexus hais tias, Koj yog neeg Yudas, thiab kuv yog neeg Xamalias, ua li cas koj ho los thov dej ntawm kuv haus? Cov Yudas ib txwm yeej tsis koom siv cov Xamalias tej khob thiab li. Qhov no yog ib qho uas hais txog tus poj niam uas nyob ntawm uas lub qhov dej Xamalias, uas Vajtswv Yexus nws tab tom taug kev nram Yudas yuav mus rau pem Kalilais, tiam sis mas yuav tsum hla ntug teb chaws los yog ntsuj teb chaws Xamalias ua ntej. Ces thaum uas lawv sawv kev nram uas Yudas tuaj los mus ces lawv taug kev mus txog ntawd ces tav su na. Tav su ces Vajtswv Yexus los yeej lim tshaj plaws li, yeej sab tshaj plaws li lawm. Tiam sis mas cov thwj tim, Vajtswv Yexus cov thwj tim, lawv mus rau tom lub nroog Xikhas, ces lawv mus yuav zaub mov coj los noj su. Vajtswv Yexus zaum ntawm lub qhov dej ntawd na yog, ces ntshai nws taug kev deb thiab ces kuj nto fws thiab kuj sov thiab kub thiab na, ces nws kuj nqhes dej lawm thiab na. Ces tus poj niam na, muaj ib tug poj niam cov tib neeg Xamalias tuaj uas ce dej rau thaum uas tav su ntawd. Ces Vajtswv Yexus txawm cia li qheb ncauj thov dej ntawm tus poj niam Xamalias ntawd haus. Vajtswv Yexus tias, Thov koj ce me ntsis dej rau kuv haus. No na, ces tus poj niam ntawd saib Vajtswv Yexus nws yeej paub tias tus txiv neej no na nws tsis yog tib neeg Xamalias, nws yog cov Yudas, ua cas nws ho los thov dej ntawm kuv haus ne? Tiag tiag li mas cov Yudas, cov Yixalayees, cov uas tsis yog cov Xamalias no, lawv yeej tsis nyiam cov Xamalias. Lawv yeej ntaus nqe hais tias cov tib neeg Xamalias no yog ib co tib neeg uas tsis dawb huv. Qhov uas lawv tias tsis dawb huv no mas vim hais tias cov tib neeg Xamalias no ces pheej mus yuav tej poj niam tej txiv uas yog cov tib neeg txawv teb chaws los koom lawv ua neej. Ces cov tib neeg Yudas no mas lawv ntseeg hais tias lawv yog Vajtswv cov me nyuam uas Vajtswv xaiv lawv lawm, lawv yuav tsis yuav cov tib neeg txawv teb chaws los koom lawv ua neej. Yog li ntawd cov tib neeg Yudas thiaj li saib tsis taus cov tib neeg Xamalias uas nyob rau thaj teb chaws los yog lub ntsuj teb chaws Xamalias, lub khuev Xamalias ntawd. Lawv tias cov tib neeg Xamalias no yog ib co tib neeg tsis huv na, lawv mus yuav lwm haiv neeg los ua txiv los ua poj niam, lawv tau lawv cov me nyuam yeej yog ib co me nyuam txuam tsoov uas tsis huv lawm, rau qhov tias cov tib neeg txawv teb chaws ntawd tsis huv rau Vajtswv. Yuav tsum yog lawv haiv neeg mas thiaj li yog haiv neeg huv xwb. Ces cov tib neeg Yudas thiab cov tib neeg Yixalayees lawv yeej tsis koom ib puas tsav yam uas yuav noj haus lauj, yuav ua ib puas tsav yam ua ke nrog cov tib neeg Xamalias. Yog li ntawd hnub no tus poj niam uas nyob ntawm uas Yakhauj lub qhov dej ntawm no nws thiaj li hais rau Vajtswv Yexus hais tias, Es koj yog tib neeg Yudas es cov Yudas no twb tsis koom peb li ne, es yog vim li cas hnub no koj ho los thov dej ntawm kuv haus? Peb saib txuas ntxiv mus seb Vajtswv Yexus teb li cas. Nqe 10 ntawm no na, Yexus teb rau tus poj niam ntawd hais tias, Yog koj paub yam uas Vajtswv yuav pub rau koj, thiab paub tus uas thov dej ntawm koj haus yog leej twg, ces koj yeej yuav thov nws thiab nws yuav muab cov dej uas cawm txoj sia rau koj haus. Vajtswv Yexus teb hais tias, Yog koj paub hais tias tus uas tab tom los thov dej koj haus ntawd yog leej twg, ces koj yuav tsum muab dej rau tus ntawd haus. es koj thiaj yuav thov dej ntawm tus ntawd los haus los cawm koj txoj sia. Vim hais tias Vajtswv Yexus hais tias nws yog cov dej uas peb haus tas peb yuav tsis nqhis dej ib sim neej li lawm. Txuas ntxiv mus tus poj niam ntawd teb Vajtswv Yexus hais tias, tus poj niam ntawd hais tias, Tus Tswv, koj twb tsis muaj dab tsi ce dej, thiab lub qhov dej no tob heev. Koj yuav muab dej uas cawm txoj sia qhov twg los? Peb yawg koob Yakhauj muab lub qhov dej, muab lub qhov sij no rau peb. Nws thiab nws cov tub thiab nws tej tsiaj puav leej haus lub qhov dej ntawm no. Koj tseem muaj hwj chim dua li peb yawg koob Yakhauj thiab los? Tus poj niam ntawd hais rau Vajtswv Yexus hais tias, tus Tswv, tus Tswv mas zoo nkaus li tus poj niam ntawd yeej paub tias Vajtswv Yexus yog Vajtswv los yog tus Tswv los yog tus uas yuav muab cov dej haus tas nws yuav tsis nqhis. Rau qhov Vajtswv Yexus tias yog koj paub tias tus uas thov dej ntawm koj haus yog leej twg na, koj yuav thov tus dej, thov dej ntawm tus uas thov dej ntawm koj haus rau koj haus es koj thiaj yuav tsis nqhis dej ntxiv li lawm. Ces tus poj niam ntawd hais rau Vajtswv Yexus tias, tus Tswv, es koj twb tsis muaj dab tsi ntaus dej ne, koj tsis muaj dab tsi mus ce dej ne, koj tsis muaj dab tsi mus ntaus dej mus muab dej los ne, lub qhov dej no tob kawg nkaus li. Peb yawg koob Yakhauj no nws ua tus uas khawb tseg, es nws muab rau Yauxej, Yauxej siv thaj chaw no, es nws tej tsiaj txhu los haus dej lub qhov no, es peb cov tib neeg sawv daws los haus dej lub qhov no, tam sim no peb cov zej zog los kuj tuaj haus dej lub qhov no. Es koj tseem muaj hwj chim loj dua los yog muaj hwj chim dua li uas peb yawg koob Yakhauj thiab los? Qhov no yog tus poj niam nws tab tom nrog Vajtswv Yexus tham, es tus poj niam no tham txog lawv lub neej thiab lawv tej poj yawg txiv koob uas thaum ub lawv rhawv tej qhov dej no cia sawv daws tau haus tseg. Vajtswv Yexus teb rau tus poj niam nqe 13 no tau hais tias, Yexus teb hais tias, txhua tus uas haus dej hauv lub qhov tshij no tseem yuav rov qab nqhis dua. Tiam sis tus uas haus dej uas kuv muab rau nws yuav tsis nqhis ib zaug lawm. Cov dej uas kuv muab rau nws yuav txhawv hauv nws lub siab thiab yuav cawm nws txoj sia mus ib txhis. Qhov no Vajtswv Yexus hais rau tus poj niam ntawd hais tias, lub qhov dej no yog ib lub qhov dej uas yeej muaj dej tsis tas li na. Qhov no yog ib qho Vajtswv Yexus tab tom qhia nws tus qub rau tus poj niam no. Tab tom qhia hais tias Vajtswv Yexus yog lub qhov dej uas haus tas ces yuav muaj txoj sia ntev, haus tas ces yuav tsis nqhis dej ntxiv li lawm. Vajtswv Yexus qhia Vajtswv Yexus tus qub rau tus poj niam uas yog cov tib neeg Xamalias nyob rau ntawm Yakhauj lub qhov dej. Tej zaum peb ua neej nyob peb nqhis nqhis dej, peb nqhis nqhis ib puas tsav yam nyob rau ntiaj teb no. Vim hais tias peb tsis muaj cov dej, peb tsis muaj ib puas tsav yam uas yuav txhawv nyob rau peb lub siab tawm los rau peb sawv daws. Peb tsuas yog yus los ua neeg ces kawm paub hais tias yuav tsum muaj yam ub yam no, yus thiaj lub siab thiaj li yuav zoo. Ces yus cia li ntshaw, ces yus cia li nqhis, ces yus cia li nrhiav, ces yus cia li tshaib, ces cia li nrhiav yam ntawd tag sim neej. Tsis muaj ib hnub uas lub siab yuav tsaus, tsis muaj ib hnub uas lub siab yuav txaus. Yog li ntawd Vajtswv Yexus tab tom qhia rau peb sawv daws tias peb tib neeg ntiaj teb no, yog koj haus dej ntawm cov dej ntiaj teb no, ces koj haus tas los koj yuav nqhis, koj haus tas los koj yuav nqhis dej. Koj tau ib puas tsav yam hauv ntiaj teb no, koj tau tas lawm los koj tseem yuav xav tau, koj tau tas lawm los koj tseem yuav tshaib, koj tseem yuav ntshaw, koj tseem yuav xav tau ntxiv rau koj lub neej thiab. Tiam sis mas yog tias muaj ib hnub es koj tau Vajtswv Yexus tus uas los tsim ib puas tsav yam nyob rau ntiaj teb no tag lawm ces hnub ntawd ces koj mam li tsau na, hnub ntawd ces koj mam li txaus siab na, hnub ntawd ces yog hnub uas koj tsis tshaib tsis nqhis lawm na. Ces koj nyob ntiaj teb no ces koj yeej los tsau npo lawm na, koj tsis nqhis dab tsi, koj tsis tshaib dab tsi lawm na. Ces yog hnub uas koj tsis tshaib tsis nqhis tsis ntshaw tsis nyiam dab tsi ntau dua li uas nyiam Vajtswv lawm ces hnub ntawd koj lub siab zoo los. Muaj ib tug poj Suav nws qhia rau peb sawv daws hais tias koj lub siab yuav tsis zoo yog tias koj tseem txiav tsis tau tej yam uas koj lub siab nyiam nyiam ntawd tseg no na. Yog koj nyiam nyiam noj ib yam dab tsi, koj yuav tsum muab yam ntawd txiav pov tseg kom koj tsis txhob ntxiv li txiag los koj tsum muab tej nyiaj txiag, tej nyiaj txiag ntawd ntau dua li uas ntshaw Vajtswv los yog tshaib nqhis Vajtswv no. Yog koj nyiam dab tsi hauv ntiaj teb no, koj muab yam ntawd txiav pov tseg. Koj nyiam ib yam dab tsi ntiaj teb no, muab yam ntawd txiav pov tseg, ces thaum koj muab koj cov kev nyiam uas koj cov kev ntshaw uas nyob thaum kawg tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav muab koj coj los khi rau lub teb no ces thaum ntawd koj lub siab thiaj li zoo no. Niaj hnub no peb siab tsis zoo, niaj hnub no peb niaj hnub phob noj phob haus, peb niaj hnub khiav, peb niaj hnub ua ib puas tsav yam vim tias peb lub siab ntshaw haj tseem tsis txaus no yom, peb lub siab ntshaw haj tseem tsis tsau no yom. Ces hnub no ces peb thiaj li niaj hnub nrhiav tag npaum li uas peb nrhiav li uas cov tib neeg nyob rau hauv Xi Qha no lawv tuaj nrhiav dej haus ntawm lub qhov dej no. Tus poj yog ib tug poj niam uas nws tuaj nqa dej rau thaum uas tav su, lub hnub ntse lawm, tshav kub kub li, tsis muaj tib neeg los li nws mam li tuaj nqa dej. Tiag tiag mas cov poj niam uas lawv tuaj nqa dej lub qhov dej no, lawv yuav tsum uas tuaj ntxov li ntxov tau. Tej tus mas taws tsau tuaj, tej tus mas taws teeb tuaj, tej tus mas tsis tau kaj ntug tuaj, tej tus mas kaj ntug plawg ces lawv tuaj lawm. Ces lawv tuaj nqa dej ntawm lub qhov dej no lawm. Tus poj niam no yog vim cas nws ho tuaj nqa dej thaum tav su? Vim hais tias tej zaum nws lub neej tsis zoo li uas ntiaj teb poj niam lub neej. Tej zaum nws yog ib tug poj niam uas nws xav ua zoo los tej zaum ntshai nws ua tsis tau zoo. Ces ntshai lub nroog Xi Qha no ces ntshai yog ib lub nroog Xi Qha uas cov poj niam no tsis nyiam tus poj niam no na. Rau qhov tias nws tsis hais npe nws tus poj niam no. Tus poj niam no mas nws tsis hais npe hais tias yog Mary los yog Maiv Tha los yog dab tsi nyob rau hauv no. Mas peb kawm Vaj Lug Kub mas yog hais tias muaj ib tug tib neeg es tsis hais npe li ces tus tib neeg ntawd lub neej cas yuav tsis zoo na, ces thiaj li tsis muab lub npe sau rau hauv no na. Los yog nws cas yuav tau txoj kev tsis zoo, ces lawv txuag nws ntsej muag ces lawv tsis muab nws lub npe sau rau hauv no. Yog tias muab lub npe ntawd sau rau hauv no ces nws yog ib tug poj niam tsis zoo los yog ib tug txiv neej tsis zoo, ces ntiaj teb tib neeg tsis xav muab nws lub npe coj mus tig ntxiv li lawm na. Yog li ntawd ntau ntau zaus peb kawm ntawv Vaj Lug Kub na, nws hais tias o muaj ib tug txiv neej hluas, o muaj ib tug poj niam, o muaj ib tug poj niam nyob ntawm lub qhov dej, o tus poj niam Xamalia, o tus txiv neej Xamalia. Nws tsis tau muab kiag lub npe rau tus poj niam ntawd. Tus poj niam ntawd yeej muaj npe tab sis mas tsis muab tus poj niam lub npe sau rau ntawm no. Ces tus poj niam ntawd yog tej zaum ntshe twb yog koj ntag, yog twb yog kuv ntag, yog twb yog peb lub neej ntag na. Ces hnub no ces peb kawm mus es cov tib neeg zoo li no ces peb kawm mus es peb xyuas tib zoo peb nyeem tib zoo os. Tej zaum ntshe twb yog koj lub neej ntag na, lawv thiaj tsis muab lub npe rau ntawd na. Ces kom peb kawm es kom peb paub tias es peb puas yog tus poj niam no no na. Yog li ntawd txuas ntxiv mus na, Vajtswv Yexus thiab tus poj niam no nkawd sib tham txuas ntxiv mus na, nyob rau nqe 15 na. Tus poj niam ntawd hais rau Yexus hais tias, Tus Tswv, thov koj muab cov dej uas koj hais ko rau kuv haus, Kuv thiaj yuav tsis nqhis dej dua thiab yuav tsis tuaj ce dej ntawm lub qhov dej ntawm no lawm. Tus poj niam ntawd nws yeej tsis xav tuaj ce dej ntawm lub qhov dej no li. Yog nws tsis nqhis dej, yog nws cov dej tsis tas, nws yeej tsis tuaj nqa dej ntawm lub qhov dej no li. Rau qhov nws yeej tsis xav mus ntsib nws tus poj niam, nws yeej tsis xav mus nrog nws tus poj niam sib tham los yog mus sib hu nws tus poj niam. Nws tus poj niam lawv yeej tsis nyiam nws, lawv yeej tsis nrog nws ua phooj ywg. Nws tuaj los ntshe nws tsis kav tsa qhov muag saib tej poj niam uas lawv tuaj nqa dej, ces nws cia li tsom thaum uas poj niam twb tuaj nqa dej tas tav su lub hnub kub tshaj li, tus poj niam tuaj li nws mam li tuaj ib leeg, nws thiaj tsis ntsib leej twg li. Tiam sis mas thaum uas nws tuaj ib leeg ntawd ua cas nws ho ntsib Vajtswv Yexus. Txuas ntxiv mus na, Vajtswv Yexus teb rau tus poj niam ntawd na, nyob rau uas nqe 16 na, Yexus hais rau tus poj niam ntawd hais tias, koj cia li mus hu koj tus txiv tuaj ntawm no. Vajtswv Yexus hais rau tus poj niam ntawd hais tias, o, yog koj yuav haus kuv cov dej, o, yog koj nkag siab lawm es koj xav tau cov dej uas koj haus tas koj yuav tsis tshaib tsis nqhis na, koj mus tom tsev, koj mus coj koj tus txiv tuaj thiab nej ob leeg yuav tsum tau haus na, tsis yog koj ib leeg xwb na. Nej puas paub Vajtswv Yexus cawm peb tib neeg ntiaj teb no mas Vajtswv Yexus xav cawm niam txiv mas yuav tsum cawm tus poj niam thiab cawm tus txiv thiab cawm tej me tub me nyuam thiab, es kom sawv daws los ntseeg Vajtswv, sawv daws tau txais txoj kev dim na. Yog li ntawd Vajtswv Yexus thiaj li tias kom koj cia li mus tom tsev, koj mus hu koj tus txiv tuaj thiab mas cov dej uas kuv tau hais rau koj ntawd kuv yeej yuav muab rau nej haus. Qhov no yog Vajtswv txoj kev ntshaw uas Vajtswv xav tias koj tuaj ces koj tus txiv tuaj thiab nej ob leeg tau txais cov dej ntawm no. Nqe 17 ib nqe uas tseem ceeb heev, nws hais no hais tias, tus poj niam ntawd teb hais tias, kuv tsis muaj txiv. Yexus teb hais tias, koj hais tias koj tsis muaj txiv, koj hais yog lawm. Koj twb yuav tsib tug txiv lawm, thiab tus txiv neej uas nim no koj nrog nyob ntawd los yeej tsis yog koj tus txiv. Tej uas koj qhia kuv ntawd koj yeej los hais tseeb lawm. Yexus paub tshaj plaws li tus poj niam twb tsis tau hais tias nws muaj tsib tus txiv lawm, tiam sis tus poj niam tias kuv tsis muaj txiv a. Vajtswv Yexus tias, o, koj qhia tseeb mas, koj tsis muaj txiv tiag mas. Tsib tus txiv uas koj muab tso tas lawm thiab tus txiv neej uas nim no koj nrog nws nyob los twb tsis yog koj tus txiv neej, tsis yog koj tus txiv. Vajtswv Yexus xav kom peb qhia tseeb tseeb na. Peb lub neej tej zaum peb zais Vajtswv na. Peb lub neej tej zaum peb zais Vajtswv os. Peb tsis kheev qhia tej yam uas peb paub tias Vajtswv nws yuav tsis lees yuav peb txoj kev ua neej ntawd, peb tsis qhia Vajtswv. Tiam sis mas yog ua li tus poj niam hais no ces Vajtswv paub ib puas tsav yam ntawm tus poj niam ntawd lub neej. Tus poj niam ntawd twb yuav ib tug txiv, yuav ob tug txiv, yuav peb tug txiv, yuav plaub tug txiv, yuav tsib tug txiv, tam sim no nws tab tom nrog nws ib tug hluas nraug nyob uas tsis yog nws tus txiv. Cov txiv ntawd twb muab tso tas lawm, tiam sis tus tam sim no yuav twb tsis tau yog nws tus txiv thiab. Ces tus poj niam ntawd hais tib lo tias es kuv twb tsis muaj txiv a, kuv mus coj leej twg no kuv tsis muaj txiv a, kuv tsis tau yuav txiv. Vajtswv Yexus thiaj li zoo siab tias, o, koj hais yog kawg na, ib puas tsav yam koj hais rau kuv ntawd yog qhov tseeb tshaj plaws. Tej zaum peb ua neej nyob Vajtswv paub peb lub neej tas. Peb thov Vajtswv peb yuav tsum lees peb tej kev txhaum rau Vajtswv. Peb hais dab tsi rau Vajtswv, peb xav txog Vajtswv, peb yuav tsum qhia peb lub neej ib puas tsav yam rau Vajtswv ntuj. Vajtswv paub tas huv tib si tias peb lub neej no peb ua es peb muaj pes tsawg tus poj niam, peb muaj pes tsawg tus txiv nyob rau peb lub neej. Vajtswv paub tas huv tib si. Vajtswv xav yuav qhov tseeb nkaus, Vajtswv xav yuav lo lus tseeb nkaus. Yog tias peb hais lus tseeb, peb ua qhov tseeb, tej kev tseeb ntawd peb qhia Vajtswv, Vajtswv txaus siab rau peb tshaj plaws na. Vajtswv hais rau tus poj niam ntawd tias, o, koj hais ib puas tsav yam rau kuv, koj hais lus tseeb na. Koj yog ib tug poj niam uas koj qhia siab na. Koj yog ib tug poj niam uas koj lees yuav Vajtswv tiag tiag na. Cov kwv tij neej tsa, peb ua neej nyob ntiaj teb no tej zaum tib neeg tsis lees yuav peb sawv daws. Tib neeg lawv tsis lees yuav peb na yog tias lawv paub tias o peb muaj ib tug poj niam, peb muaj ib tug poj niam lawm, peb muaj ob tug poj niam, o peb twb muaj txiv lawm, peb twb nrauj ib ob tug txiv los lawm. Lawv paub kiag no xwb ces lawv yeej tsis hais lus, tab sis mas lawv lub siab tias niag tib neeg no yeej ib tug niag tib neeg nkauj fa, ib tug neeg nraug fav. Nws yeej yog ib tug tib neeg ua laib kawg nws thiaj li muaj poj niam coob npaum no thiab txiv coob npaum no. Tib neeg yuav txiav txim peb zoo li no na. Tiam sis Vajtswv txiav txim peb, Vajtswv qhia tias es koj puas qhia ib puas tsav yam uas nyob rau koj lub siab rau Vajtswv no. Tej kev uas peb ua ib puas tsav yam peb lub neej ntawd Vajtswv lees yuav yog tias peb qhia rau Vajtswv tas huv si. Hais tias Vajtswv, kuv es kuv twb tsis ua tus tib neeg zoo, kuv es kuv ua tib neeg phem, es kuv xav ua zoo kawg los kuv twb ua tsis tau es kuv thov koj pab kuv. Vajtswv zoo siab tshaj plaws li uas koj hais tias Vajtswv, kuv yeej los txhij txhua na, kuv zoo txaus lawm, es yog tias koj los los kuv yeej mus nrog koj mus ceeb tsheej, kuv yeej zoo txaus. Vajtswv yuav txaus siab rau thawj tus hais tias yus ua tus tib neeg tsis zoo yus vam khom Vajtswv zoo li tus poj niam no. Txuas ntxiv na tus poj niam no hais li cas, txuas ntxiv peb mus xyuas rau nqe 19 no na. Tus poj niam ntawd hais rau Yexus hais tias, tus Tswv, kuv paub hais tias koj yog ib tug cev Vajtswv lus. Peb cov uas yog neeg Xamalias cov yawg koob ib txwm pe hawm Vajtswv saum lub roob no. Tiam sis nej cov uas yog neeg Yudas hais tias sawv daws yuav tsum mus pe hawm Vajtswv nram lub nroog Yeluxalees thiaj li yog. Yexus hais rau tus poj niam ntawd hais tias, koj cia li ntseeg kuv tej lus, twb yuav txog lub sij hawm uas neeg yuav tsis pe hawm Leej Txiv saum ntuj, tsis pe hawm Leej Txiv saum ntuj lub roob no lossis nram lub nroog Yeluxalees lawm. Nej cov uas yog neeg Xamalias, nej tsis tau paub tus uas nej pe hawm yog leej twg, tiam sis peb cov uas yog tib neeg Yudas, peb paub tus uas peb pe hawm ntawd yog tus Cawmseej, los yug rau hauv cov tib neeg Yudas. Lub sij hawm ntawd tab tom, lub sij hawm ntawd tab tom los, lub sij hawm ntawd tab tom los, thiab lub sij hawm ntawd twb los txog lawm. Cov neeg pe hawm Leej Txiv yuav pe hawm ntawm sab ntsuj plig thiab qhov tseeb, rau qhov Leej Txiv yuav kom sawv daws muaj nplooj siab dawb paug pe hawm nws tiag. Vajtswv yog Vaj Ntsujplig, cov uas pe hawm Vajtswv yuav tsum pe hawm ntawm sab ntsuj plig thiab txoj kev tseeb. Vajtswv Yexus qhia rau tus poj niam ntawd hais tias, txoj kev peb pe hawm Vajtswv no, peb yuav tsum pe hawm ntawm peb tus Vaj Ntsujplig los yog peb fab ntsuj plig ntawm peb txoj kev ntseeg thiab qhov tseeb. Tus poj niam ntawd hais rau Vajtswv hais tias, o Vajtswv, koj puas paub tias peb cov yawg koob thaum ub peb tuaj pe hawm lub qhov chaw no, saum lub roob no yog lub roob uas peb pe hawm Vajtswv. Tiam sis mas nej cov Yudas na, nej ntseeg hais tias nej yuav tsum mus pe hawm nram lub nroog, lub tuam tsev uas nyob rau nram uas Yeluxalees xwb mas thiaj li yog qhov chaw pe hawm Vajtswv. Qhov no Vajtswv Yexus tab tom qhia rau tus poj niam ntawd hais tias, nej pe hawm Vajtswv nej tsis paub, tiam sis mas peb pe hawm Vajtswv peb paub. Thaum ub cov laus ntseeg hais tias koj pe hawm Vajtswv koj tsum los rau qhov chaw no, los rau lub roob no los pe hawm Vajtswv rau lub roob no, los yog mus rau nram lub tuam tsev uas Yeluxalees pe hawm Vajtswv rau nrad. Tiam sis mas niaj hnub no peb ntseeg Vajtswv peb yuav tsum pe hawm Vajtswv los ntawm txoj kev tseeb thiab peb fab ntsuj plig uas nyob rau hauv peb lub neej. Koj yuav pe hawm qhov twg los nyob ntawm koj lub siab txoj kev ntseeg, txoj kev tseeb thiab nyob ntawm koj txoj kev ntseeg ntawm koj fab ntsuj plig ntawd. Qhov no Vajtswv Yexus tab tom qhia rau peb sawv daws. hais tias txoj kev pe hawm Vajtswv tsis hais tias koj tsuas mus rau tom tuam tsev xwb koj thiaj mus yog lub chaw pe hawm Vajtswv ntuj. Koj lub cev no ces twb yog lub tuam tsev ntawm Vajtswv lawm ntag na. Vajtswv twb los nyob ntawm koj lub cev ntaj ntsug lawm na. Ces koj lub cev ntaj ntsug no twb yog lub tuam tsev ntawm Vajtswv lawm ces koj pe hawm Vajtswv ces yog tias koj pe hawm ntawm txoj kev tseeb thiab koj txoj kev ntseeg, koj pe hawm qhov twg los Vajtswv nyob rau qhov ntawd. Ob leeg koom siab thov Vajtswv tawm Vajtswv lub npe nyob qhov twg Vajtswv nyob qhov ntawd. Niaj hnub no peb mus tsis tau tshawj lawm na. Niaj hnub no peb mus koom tsis tau rau tom tsev tshawj lawm na, mus tom tuam tsev lawm na. Niaj hnub no lawv tsis tso ncauj peb mus koom ua pab ua pawg nyob rau tod pe hawm Vajtswv lawm. Tiam sis mas ua cas peb pe hawm Vajtswv puas tau? Kuv niaj hmo pe hawm Vajtswv ntuj, niaj hmo coj sawv daws cov uas los rau hauv Facebook Live thiab cov uas los rau hauv Zoom thiab cov uas tub ntxhais hluas nyob rau tim Nplog teb, peb yeej tuaj pe hawm Vajtswv ntuj, yeej tuaj kawm Vajtswv tej vaj lug kub no. Peb yeej ua tau yog tias peb ntseeg Vajtswv, peb nrhiav lub caij, peb nrhiav nrhw tias peb yuav muaj lub caij peb tuaj ntsib Vajtswv li cas, peb tuaj pe hawm Vajtswv li cas, peb tuaj kawm paub Vajtswv txoj lus li cas, peb tshaib nqhis Vajtswv npaum li cas, peb nrhiav Vajtswv peb yeej tau txais Vajtswv tiag tiag. Qhov no txoj kev pe hawm Vajtswv uas Vajtswv Yexus qhia rau tus poj niam no, nws qhia rau peb sawv daws paub hais tias kev pe hawm Vajtswv tsis yog tias qhia hais tias peb yuav tsum tuaj pe hawm rau ib qho chaw xwb, es peb thiaj li tau txais Vajtswv tej koob hmoov li yog txais Vajtswv lub hwj chim rau peb sawv daws. Tiam sis mas peb lub tuam tsev twb yog nyob rau ntawm peb lub cev ntaj ntsug lawm ntag na. Tu Vajtswv lub tuam tsev rau kom huv, npaj Vajtswv lub tuam tsev rau kom huv. Thaum uas peb los koom ua ke peb pe hawm Vajtswv no, peb yeej yog pe hawm Vajtswv raws li Vajtswv ntej siab lawm ntag. Vajtswv nrog peb sawv daws nyob lawm ntag. Peb nyeem txuas ntxiv mus saib hais li cas na, tus poj niam ntawd teb rau Vajtswv Yexus li cas. Tus poj niam ntawd hais rau Yexus hais tias, kuv paub hais tias tus Mexiyas yuav los, thiab thaum nws los lawm, nws yuav qhia txhua yam rau peb. Yexus teb hais tias, kuv yog nws, kuv yog nws, kuv tab tom nrog koj tham ntawm no ntag. Vajtswv Yexus teb rau tus poj niam ntawd hais tias, kuv twb yog tus Mexiyas uas nej tab tom tos ntawd ntag. Kuv twb yog tus Cawmseej uas nej tab tom tos tias yuav los cawm nej ntag. Ntawm no peb saib txuas ntxiv mus tus poj niam nrog Vajtswv Yexus tham li no na yom, ces nws ntseeg Vajtswv Yexus heev heev li na. Nws ntseeg Vajtswv Yexus heev ces ua li cas txuas ntxiv mus peb los mus xyuas nqe uas 28 no na. Ces tus poj niam ntawd txawm muab nws lub hub dej tso plhuav tseg. Nws rov qab mus rau tom lub nroog, thiab nws hais rau cov tib neeg uas nyob rau lub nroog hais tias, Au, nej cia li mus saib tus txiv neej uas nyob tod saib, nws qhia txhua yam uas kuv tau ua rau hauv kuv lub neej tib si. Rau qhov kuv mloog nws na, nws puas yog tus Mexiyas? Tus poj niam ntawd cia li tso nws tej thoob dej, tso nws tej hub dej tseg rau ntawm lub qhov dej ntawd. Ces nws cia li khiav mus rau tom lub zos Xikhas tod. Ces nws cia li mus hais rau lawv nyob rau lub zos Xikhas ntawd hais tias, Nej kav tsij tawm mus saib na, tus txiv neej tod uas nyob tom lub qhov dej tod na, nws yog Mexiyas lawm lauj, nej kav tsij tawm mus xyuas. Thaum ua ntej ntawd tus poj niam ntawd ua li cas? Tus poj niam ntawd txaj txaj muag. Tus poj niam ntawd tsis xav ntsib cov tib neeg nyob rau lub npoo Xikhas ntawd li. Nws ntshai kawg, nws ntshai tsam ces mus ces lawv pom nws ntsej muag tawm xwb ces lawv twb muab nws txiav txim tas, twb muab nws hais tsis zoo tas, twb muab nws txom xaiv tas lawm. Tiam sis mas ua li cas hnub no tus poj niam no ntsib Vajtswv Yexus lawm nws puas nco qab nws txaj muag lawm? Nws tsis txaj muag lawm. Nws txoj kev uas nws xav nyob rau nws lub siab tias nws txaj muag cov tib neeg nyob rau Xikhas ntawd, hnub no nws tsis txaj muag lawm. Hnub no nws cia li khiav mus rau tom lub npoo Xikhas ntawd, nws cia li mus qhia rau lawv sawv daws hais tias kom nej tawm mus saib tus txiv neej uas nyob tom uas peb yawg Kooj lub qhov dej tod, tus txiv neej tod yog Mexiyas lauj, nws hais kuv lub neej mas nws hais tag nrho ib puas tsav yam li. Qhov no yog ib qho uas ua rau tus poj niam no nws Nws ntseeg Vajtswv Yexus vim tias Vajtswv Yexus paub nws lub neej, tiam sis Vajtswv Yexus tsis thuam nws lub neej. Vajtswv Yexus tseem qhuas hais tias nws yog ib tug poj niam uas qhia ib puas tsav yam tseeb rau Vajtswv Yexus. Yog li ntawd peb lub neej ntiaj teb no, koj lub neej koj txawm ua li cas los xij peem, tej zaum koj xav xav ua lub neej zoo es koj xav ua zoo los koj tsis tau zoo los kuj muaj. Tej zaum koj yeej yog ib tug poj niam uas tsis xav zoo es koj lam tau lam ua los kuj muaj. Tiam sis mas koj lub neej ntiaj teb no Vajtswv Yexus tsis muab suav ua ib lub neej hais tias tseem ceeb rau Vajtswv Yexus, es Vajtswv Yexus yuav ntxub koj los Vajtswv Yexus muab koj txiav txim. Tiam sis mas Vajtswv Yexus txhij txhua uas nws yuav zam txim rau koj. Thov kom koj qhia koj lub neej tseeb tseeb rau Vajtswv Yexus, qhia koj lub siab ntshaw rau Vajtswv Yexus, qhia rau Vajtswv Yexus paub hais tias koj ntshaw dab tsi. Tus poj niam no nws ntshaw dab tsi? Nws ntshaw Vajtswv Yexus cov dej uas nws haus tas nws yuav tsaus txoj sia. Nws xav tau cov dej uas haus tas nws muaj ib qho dej, lub qhov dej txhawv hauv nws lub siab tuaj los mus, es nws tsis txhob mus nqa dej sab nraud los haus rau hauv lawm, tiam sis mas nws cov dej hauv yuav txhawv tawm los mus. Hnub no cov dej nyob lub siab nws txhawv tawm los mus, nws thiaj li coj cov dej no mus rau cov tib neeg Xikha haus, es qhia rau lawv paub tias Vajtswv Yexus nyob rau tom lub pas dej, lub qhov dej uas Yakhauj yawg koob qhawb rau lawv sawv daws. Ua li cas thaum uas nws mus hais ob peb los rau cov tib neeg uas nyob rau lub nroog Xikha ntawd xwb na, nws muaj dab tsi tshim tuaj? Peb los xyuas nyob rau nqe 34 na. Nyob rau nqe 33 ntawm no na, thaum ntawd cov 30 na, yog li ntawd sawv daws txawm tawm na. Thaum uas tus poj niam ntawd hais li ntawd tas, yog li ntawd sawv daws thiaj li txawm tawm zom zaws hauv lub nroog tuaj saib Vajtswv Yexus. Thaum ntawd cov thwj tim hais rau Vajtswv Yexus tias, Xib fwb, cia li los peb noj su, cia li los peb noj su tso. Tiam sis mas Vajtswv Yexus teb rau lawv hais tias, O, kuv cov mov kuv yuav noj ntawd yog kuv txoj kev uas ua kom tiav, ua tej hauj lwm no rau kom tiav. Yog li ntawd cov thwj tim thiaj li mus hais tias, Leej twg na, leej twg twb nqa mov los rau koj noj lawm? Yexus hais rau cov thwj tim hais tias, Kuv tej mov yog ua raws li tus uas txib kuv los hauv ntiaj teb no na lub siab nyiam, thiab ua tej hauj lwm kom nws tso rau kuv ua ntawd kom tiav. Thaum uas tus poj niam ntawd mus hais ob peb los rau cov tib neeg Xikha hais tias, Nej tawm los mus xyuas tus txiv neej uas nyob rau tom lub qhov dej uas peb yawg koob uas Yakhauj no khawb rau peb es peb siv peb haus ntawd lawm. Tus txiv neej tod nws yog Maxiyas uas peb niaj hnub tos nws lawm. Tus txiv neej tod nws hais kuv lub neej rau kuv mloog. Kuv tsis tau qhia nws, tiam sis mas nws hais kuv lub neej rau kuv mloog tas tib si. Tus poj niam ntawd puas txaj muag nws lub neej lawm? Thaum ub nws tsis tau ntsib Vajtswv Yexus, nws txaj muag nws lub neej kawg nkaus. Nws twb tsis kav hais tawm rau cov tib neeg nyob rau hauv lub zos Xikha ntawd hnov, rau qhov nws paub hais tias cov tib neeg Xikha ntawd yeej los niaj hnub txom xaiv nws, yeej los niaj hnub thuam nws, yeej los niaj hnub saib tsis taus nws vim nws lub neej tsis zoo. Nws nrauj ib tug txiv tus txiv neej uas tab tom nrog cov zej zos, cov poj niam uas nyob rau hauv lub moos Xikha, lub nroog Xikha ntawd, tej zaum ntshe twb muaj leej puav cov txiv neej uas yog lawv cov txiv no tuaj tsham tuaj tham tus poj niam no lawm thiab. Ces cov poj niam no thiaj li tsis txaus siab rau tus poj niam no. Ces yog li ntawd tus poj niam no nws puas txaj muag tej uas nws txeev khaws cia nws lub siab nws txaj muag ntawd lawm? Nws tsis txaj muag lawm, rau qhov tias nws ntsib Vajtswv Yexus lawm na. Ces nws mus piav nws lub neej xwb tiag, hais tias nej mus xyuas nawb, tus txiv neej tod ntshe yog Maxiyas lawm lauj, nws qhia ib puas tsav yam kuv lub neej rau kuv tag lawm. Yog li ntawd sawv daws cia li tawm zom zaws xwb na, cia li tawm tuaj lawm na. Cov tib neeg nyob rau lub moos Xikha ntawd cia li tawm tuaj mus saib Vajtswv Yexus lawm. Ces cov tib neeg Xamalias tod nws hais rau tus poj niam li cas? Cov tib neeg uas nyob rau tom lub nroog Xikha ntawd nws hais rau tus poj niam zoo li no, nqe 39. Cov neeg Xamalias uas nyob rau hauv lub nroog ntawd muaj ntau leej ntseeg, rau qhov tus poj niam ntawd hais rau lawv hais tias, nws qhia txhua yam uas tau ua tas hauv kuv lub neej tib si rau kuv mloog. Yog li ntawd thaum cov neeg Xamalias tuaj cuag Yexus, lawv cheem kom Yexus nrog lawv nyob, ces Yexus txawm mus nyob hauv lub nroog ntawd tau ob hnub. Muaj ntau leej los ntseeg Yexus ntxiv, rau qhov lawv hnov Yexus tej lus qhia, thiab lawv hais rau tus poj niam ntawd hais tias, nim no peb ntseeg, tsis yog vim tej lus uas koj hais, tiam sis peb ntseeg vim peb tau hnov nws tej lus thiab peb paub hais tias nws yog neeg ntiaj teb tus Cawmseej lawm. Cov poj niam, tus poj niam no nws ua tau hauj lwm rau Vajtswv na. Hmo no yog hmo kuv yuav los hais rau peb sawv daws tias tus poj niam no nws ua hauj lwm rau Vajtswv. Tus poj niam no qhia rau lawv mus cuag Vajtswv Yexus, Vajtswv Yexus nrog lawv tham, ces lawv cheem Vajtswv Yexus mus nrog lawv nyob tom lawv lub moo Xikhas, Vajtswv Yexus thiaj li mus nyob tau ob hnub rau tod. Vaj Lug Kub tias muaj ntau leej los ntseeg Vajtswv Yexus. Ces lawv hais rau tus poj niam ntawd tias, hnub no peb los ntseeg Vajtswv Yexus los, tiam sis mas koj txhob xav tias yog koj qhia peb no na, tiam sis mas tej uas peb los ntseeg ntawd yog peb tau pom hais tias tus txiv neej no yog tus Cawmseej, tus uas cawm peb dim tiag tiag li. Es peb ntseeg Vajtswv na, peb tsis ntseeg koj na. Ua li cas peb lub neej tej zaum peb zoo li tus poj niam uas nyob rau ntawm lub pas dej uas yog tus poj niam, cov tib neeg Xamalias no ib yam nkaus thiab. Es yog tias koj yog ib tug poj niam uas zej zog tsis tos txais koj, koj yog ib tug poj niam uas tsis muaj suab npe zoo, koj yog ib tug tib neeg uas tsis muaj suab npe zoo, koj txawm yog ib tug txiv neej los yog koj ib tug txiv neej uas tsis muaj suab npe zoo ntawd na, es tsis muaj leej twg xav mloog koj, tsis muaj leej twg xav nrog koj ua phooj ywg ntawm koj lub neej, tiam sis mas hnub no koj los ntsib Vajtswv Yexus lawm. Koj yuav tsum zoo li tus poj niam no, nws tsis txaj muag nws lub neej lawm na. Es nws coj nws lub neej mus qhia rau lawv tias Vajtswv Yexus los pab kuv na, kuv lub neej zoo lawm na, hnub no kuv lub neej tsis zoo li yav tas los lawm. Yus puas yuav muaj peev xwm mus hais li no rau cov zej zos, yus tej phooj ywg kwv luag, es kom lawv tuaj cuag Vajtswv Yexus, es kom lawv tau txais txoj kev dim, kom lawv tau txais txoj kev ntseeg? Kuv xav tias peb lub neej uas peb ntseeg Vajtswv ntuj, yog tias Vajtswv pab yus es yus tau txais txoj kev dim lawm, yus yuav tsum tsis txhob txom, yus tsis txhob txaj muag ntxiv lawm. Yus yuav tsum coj los mus hais ua tim khawv qhia rau txhia leej txhia tus hais tias thaum kuv tsis tau ntseeg Vajtswv ntuj, kuv yog ib tug tib neeg quav cawv, kuv yog ib tug tib neeg tub sab, kuv yog ib tug tib neeg uas nkeeg, kuv yog ib tug tib neeg uas phem, kuv yog ib tug tib neeg tsis zoo, tiam sis mas hnub no kuv ntseeg Vajtswv lawm na. Vajtswv cawm kuv dim lawm, Vajtswv pauv kuv zoo lawm na, es peb sawv daws kav tsij los ntseeg Vajtswv ntuj. Qhov no ces yog tias peb muaj peev xwm hais peb lub neej uas yav tas los lawm, zoo li tus poj niam uas yog tus poj niam Xamalias no hais nws lub neej rau cov uas nyob rau tom lub moo Xikhas ntawd lawv mloog, ces lawv yeej los tuaj nrhiav Vajtswv Yexus, lawv yeej muaj coob leej los ntseeg Vajtswv Yexus, lawv yeej los hais rau tias lawv los tsis yog lawv ntseeg tus poj niam, tiam sis mas lawv los ntseeg Vajtswv Yexus, rau qhov lawv paub Vajtswv Yexus, lawv hnov Vajtswv Yexus qhia, lawv paub tias Vajtswv Yexus yog tus Cawmseej lawm. Niaj hnub no peb ua neej nyob los kuj ib yam nkaus thiab, kom peb qhia sawv daws kom sawv daws los nrhiav Vajtswv Yexus. Nrhiav Vajtswv Yexus es los ntseeg Vajtswv Yexus, tsis yog los ntseeg peb. Peb lub neej yeej tsis zoo, tiam sis mas Vajtswv zoo, ces hnub no peb los ntsib Vajtswv lawm, ces peb mus qhia lwm tus kom lawv los ntsib Vajtswv Yexus thiab, ces lawv yeej yuav los ntseeg Vajtswv Yexus thiab, lawv tsis yog los ntseeg koj, tsis yog ntseeg kuv, tiam sis mas los ntseeg Vajtswv Yexus. Yog li ntawd peb lub neej los yeej txawv tsis deb ntawm tus poj niam uas yog cov Xamalias no es nyob ntawm Yakhauj lub qhov dej uas Vajtswv Yexus tau ntsib ntawd. Koj lub neej zoo li tus poj niam no los Vajtswv Yexus yeej lees yuav koj na. Koj txawm nrauj pes tsawg tus txiv lawm es koj txawm nyob li cas, koj lub neej zoo li cas los Vajtswv Yexus yeej lav yuav koj, txais yuav koj, lees yuav koj, thov kom koj lees, thov kom koj hais tej lus tseeb nyob rau koj lub siab rau Vajtswv Yexus. Vajtswv Yexus yeej yuav lees koj, Vajtswv Yexus yeej yuav pab koj, Vajtswv Yexus yeej yuav cawm koj kom tau. Tsis tas li ntawd Vajtswv Yexus tseem cawm cov uas koj mus coj los nrhiav Vajtswv Yexus ib yam nkaus thiab. Yog li ntawd hnub no thov kom Vajtswv Yexus nrog peb sawv daws nyob, es Vajtswv Yexus cawm peb sawv daws, Vajtswv Yexus pab peb sawv daws, es kom peb ua ib tug tib neeg zoo li tus poj niam uas nyob rau ntawm lub qhov dej uas Yakhauj tau khawb tseg rau lawv sawv daws. Es tus poj niam no yog ib tug poj niam tsis zoo, tiam sis mas nws muaj peev xwm ua hauj lwm pub rau Vajtswv Yexus tau. Cov ntseeg ntau ntau leej nyob rau lub nroog Xikhas ntawd lawv dim vim hais tias tus poj niam no lub neej uas nws paub tias Vajtswv Yexus yog Cawmseej, ces nws coj Vajtswv Yexus mus qhia rau lawv sawv daws. Yog li ntawd hmo no kuv thov thov Vajtswv rau peb sawv daws, peb lub neej txawm tias yuav zoo li tus poj niam nyob ntawm lub nroog Xikhas ntawd, es ntsib Vajtswv Yexus los kom Vajtswv Yexus siv peb ua Vajtswv Yexus lub luag hauj lwm, es kom peb coj tau coob leej ntau tus los nrhiav Vajtswv ntuj, es peb lub neej thiaj li yuav muaj nqe thiab yuav tsim txiaj nyob rau ntawm Vajtswv Yexus. Es txij no mus peb yuav thov Vajtswv ntuj ua ke. Kuv yuav thov Vajtswv ntuj pab rau kom peb sawv daws nyob ze Vajtswv thiab dim ntawm tej kab mob kis ib puas tsav yam, es kom peb loj hlob ntawm Vajtswv ntuj, es kom peb kav tsij qhia Vajtswv ntuj rau coob leej ntau tus. Lub caij no yog lub caij uas sawv daws tab tom nrhiav Vajtswv, es lub caij no lub caij uas sawv daws nrhiav Cawmseej, ces kom peb kav tsij qhia kwv tij neej tsa sawv daws, es kom lawv sawv daws los paub Vajtswv ntuj. Peb koom siab peb thov Vajtswv ntuj ua ke. Vajtswv Yawmsaub, ua koj tsaug uas koj hlub peb, uas koj cawm peb sawv daws, uas koj nrog peb sawv daws nyob. Vajtswv ntuj, peb lub neej los ntshai txawv tsis deb li tus poj niam nyob ntawm lub qhov dej uas Yakhauj tau khawb tseg. Yog li ntawd hnub no thov koj siv peb li uas siv tus poj niam ntawd Vajtswv ntuj. Hnub no peb ua neej nyob ntiaj teb no peb yeej nqhis dej li tus poj niam no nqhis dej ib yam nkaus. Peb yeej niaj hnub mus ce dej li uas tus poj niam no mus ce dej los haus. Haus tas los peb tseem tshaib, haus tas los peb tseem nqhis. Tiam sis mas yog tias hnub twg peb tau koj cov dej lawm, peb yuav tsau lawm Vajtswv. Ib puas tsav yam khoom ntiaj teb no peb yuav tsau lawm, peb tsis tshaib tsis nqhis lawm. Peb yuav pom Vajtswv ntuj koj tseem ceeb dua tej ib puas tsav yam nyob ntiaj teb no lawm Vajtswv ntuj. Vajtswv, ua koj tsaug uas koj lees yuav peb lub neej, txawm hais tias txawm tsis zoo los koj zoo es koj lees yuav peb lub neej. Hnub no peb thov qhia peb sawv daws lub siab rau koj, hais tias peb ntshaw koj txoj kev pab kawg nkaus Vajtswv ntuj. Peb ntshaw koj lub hwj chim tshaj plaws Vajtswv ntuj. Peb ntshaw txoj kev uas muaj yeej ntawm tej kab mob COVID-19 no tshaj plaws li Vajtswv ntuj. Es koj pab peb sawv daws, es koj muab peb tej kev raug kev txhaum ntxuav pov tseg, es koj muab peb sawv daws coj los tso ntawm koj lub xub ntiag, qaws peb sawv daws los ntawm koj lub xub ntiag ne Vajtswv ntuj. Es koj pab peb, koj cawm peb, koj nrog nraim peb sawv daws nyob, es kom peb muaj yeej tej kab mob no Vajtswv. Cov uas twb kis kab mob no los peb thov Vajtswv koj pab nws es nws twb zoo lawm, ua Vajtswv ntuj koj tsaug Vajtswv. Es peb rov qab thov koj pab kom peb cov uas tsis kis cov kab mob no, kom peb zam kom dhau cov kab mob no, kom koj muab peb zais kom dhau cov kab mob no, es kom peb tsis txhob los kis cov kab mob no Vajtswv ntuj. Vajtswv, thov koj nrog peb cov kwv tij neej tsa sawv daws nyob, tsis hais cov uas nyob rau teb chaws Amelikas no, cov uas nyob rau teb chaws Thaib, cov uas nyob rau teb chaws Nplog, cov nyob teb chaws Nyab Laj, cov uas nyob teb chaws Suav, peb puav leej yog koj ib co me nyuam xwb Vajtswv ntuj. Koj tuag saum ntoo khaub lig, koj cov ntshav ntws los ntxuav peb sawv daws lub txim txhaum, peb sawv daws thiaj li muaj yeej, peb sawv daws thiaj li muaj kev vam, peb sawv daws thiaj li muaj lub chaw vam khom, peb sawv daws thiaj li tau lub chaw khaub zig, es peb thiaj niaj hmo tau thov Vajtswv ntuj koj. Thov koj mloog peb cov lus thov Vajtswv ntuj, es koj lees yuav peb sawv daws ua koj cov me nyuam, es koj cawm peb sawv daws, koj pab peb sawv daws, es kom peb dim Vajtswv ntuj. Koj pab cov neeg nyob rau Vaj Lug Kub li cas lawm, koj pab peb li ntawd thiab na Vajtswv. Koj cog lus rau hauv Vaj Lug Kub li cas lawm, koj cog lus rau peb li ntawd thiab Vajtswv ntuj. Es kom peb sawv daws nyob ntawm Vajtswv ntuj koj txoj kev ntseeg, kom peb sawv daws muaj sia ntawm txoj kev ntseeg kom loj hlob. Lub caij no koj pab peb sawv daws kom peb muaj peev xwm mus thov saub rau peb tej phooj ywg kwv luag uas lawv tsis tau ntseeg Vajtswv ntuj koj, los yog lawv ntseeg koj los lawv ntseeg ua dog ua ntig, lawv tsis ntseeg tag nrho lawv lub siab. Lub caij no yog lub caij uas peb sawv daws yuav los tig siab tshiab rau Vajtswv koj. Peb yuav los ntseeg kom tag nrho peb txoj kev xav, tag nrho peb lub siab ntseeg, tag nrho peb txoj kev ntshaw, peb yuav muaj lub siab lub ntsws no pub rau Vajtswv ntuj koj. Es koj saib xyuas peb, koj teb peb tej lus thov, es koj pab peb, es koj foom koob hmoov rau peb, es kom peb zoo raws li Vajtswv ntuj koj dej siab Vajtswv ntuj. Hmo no yog ib hmo tseem ceeb uas peb sawv daws tau tuaj koom ua ke es thov Vajtswv ntuj koj. Koj teb peb cov lus thov txhia txhia los na Vajtswv. Peb cov uas tau tuaj koom ua ke no peb koom siab peb thov Vajtswv koj. Koj nrog peb sawv daws nyob es koj tiv thaiv peb sawv daws na Vajtswv. Ua koj tsaug Vajtswv, peb thiaj li ntseeg hais thiab cia siab tias koj teb peb cov lus thov txhia txhia zaug. Es peb thiaj li taij thov ib puas tsav yam koob hmoov zoo los ntawm peb tus Cawmseej Yexus lub npe. Amees. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws na, es kom peb noj qab nyob zoo na. Hnub no yog hnub so lawm es kom Vajtswv foom koob hmoov raws li Vajtswv lo lus cog rau peb txhia leej txhia tus. Nyob zoo es peb sib ntsib tag kis hmo 7 moos thiab os. Nej cov uas nyob Facebook Live los kuj rov qab tuaj peb koom siab thov Vajtswv ua ke os.